ант қабылдау үшін келіп тұр. Әскери істі ынта қойып меңгеруге. Әскери қызметтің қиыншылықтары мен ауыртпалықтарына ержүрек әрі батыл қорғаушы болуға ант етемін. Қазақстан Республикасына қызмет етемін. Сол үшін жақсылап ойланыңдар. Әр түрлі жағдай орын алуы мүмкін. Ол жақта жағдай мүлдем басқаша. Әлі де атыс болып жатыр. Напал! Напал! Бір тоннан немесе одан да көп болды. Сюдан! Кәкелкин! Мен сендерге тағы да қайталап айтамын. Сарбаздар! Жауынгерлік қызмет орындарыңа тараңдар. Қараңдар. Біздің тапсырма. Есікке келген бұл жерге жақындап па. Тоқта! Бір іске дайындалып жатқан сияқты көрінеді.